Jauba jong kari bat kacaj penreu ba ngile akhi ngile aksar ha kini islam kibalalek bat hadu kini kisni kipor belum taru kum kasang ngiklem song thai naga benta bandawa bat banyai pensngau ya kijing kiba kum kacaj penreu ngiai mat ngiai ten sya tenju naga por sya kapor bat kita kadai kajing persya jong kaseng hakabadai bat kasih hakajing sya nakaliang jong kiseng balang baper hang ne po kadong kathan kajongi ni dawa na kasorkar banwan ra no ya ka LP hang ne po kajela kajongi nrai pause kajing dawa LP jongi wan ra penban da kasih kalong ka kaba kasorkar India ngai wak la nyoben ya kani kajela kajongi ne ya kipat ya kicai penreu rit pat kajongi batkum kajat penreu ngiklem song klikti hadu kini kisi kipor ngiai yakhi ngiai ksaj nakapor si kapor man penurlong bat nginget scam lingba kajinge trailang jung baro kiseng balang baper kibadon ngni po kabli unyu trap season kasngi kini gijing dawa kijongi kinsa urlong bat kiba khamsur kai susu kalong baya kajat penreu kijongi kibabun ni kasorkar hakini kisi kipor kasuk kakleng tangka keten kaklemla ot tangka wairu pan pentraikam hakabadai bat ka entry an exit point hangni apo kajela kajongi haduk menta kidang yai persang ban sina ya kita ki jakarung ki jakami jong ki mender ki banyo wanrung hangni apo kajaka kajongi rai ngimtep haduk katno kila ban penurlong nela pan pendep no hakini kisi ipor iman sadep kenang ba kajai penreu kajongi kandon ya kita ki an ne ki kanun bala bante lakam ya kajing wanrung kertep jong ki breu ki panabar ngene po kadong kathan kajongi bat sakawairu kiba kum kiseng balang bafer ngai dawa ngai pensko syaka sorkar ba kan penrung no ya kaktin kasih haka kernet bapra jongkariti sensyar jongkari India bat kaba kado kalong kakam hakabayadai bat ki borar ki kaput ki bedai bat kajela asam ki bana kapor sya kapor kum kajat penreu kajongi ki prodok ki praslam kajongi ki aimat ya ki jing ki kenju ki babunjat ki babun ki prodok ki praslam kajongi ki ladu ila kijong ki mensim tang na kementa ba kasorkar kala kensteng kaklem perkat na kementa kajing bet kajing biang jong ki prodok ki praslam ti kentang yawai